Hai, jangan lupa tekan subscribe dan tekan loncengnya. Terima kasih. Aduh, badan gue sakit-sakit lagi. Aduh, kenapa ini? Gara-gara semalam hujanan sih. Aduh. Coba gue buka HP lah. Apa yang lagi pilar nih videonya? Lah, kayak si Juki lah. Nah, bener tuh kayak Juki. Lah, kenapa dia? Waduh, ini virus apa ini? Corona. Gawat juga ini, aduh. Ngeri gue nih, aduh. Coba ntar gue ke dokter lah sama gue. Corona. Wah, Juki kenapa tuh tampilan begitu? Udah pucat, lemas, jelek, sedikit hitam, hidup lagi. Wah, bener-bener berarti positif corona nih aku. Woi lu. Paketin aja lu. Ngapain lu nyelip-nyelip lu, ha? Kayak upil lu. Udah gua ngasih Juki lah dah. Kayak kena corona. Oh, lu yang bener lu jangan asal nyap-nyap aja. Ya, lu lihat makanya tampilan beda lu. Kayak orang kena ayan. Lah iya juga sih. Parah amat ya. Parah. Jadi jelek lu. Kayak penyakit ganas ya. Kemarin kayaknya. Iya. Peh. Lu yakin mau mana nih dia? Ayo kenapa lu? Lu takut sama siapa doang? Iya juga sih. Nah, kita kasih tahu anak-anak aja. Udah yuk, gimana? Sono. Udah. Ada si Jen apa masih Eis? Sono yuk. Yaudah yuk. Ayo, bareng. Neng Eis. Wajin ngapain lu kemari? Biasa nyari duda karena dapet. Laguan anak nyari duda nih. Kan nggak apa-apa, duda semakin menawan. Nauzubillah. Kenapa? Tahu nggak lu kabar si Juki? Apa? Tadi kena corona lu. Nggak percaya. Ya, tanya tuh si Omat tadi gua ngeliat. Tadi gua ngeliat gua ngintip tuh udah batuk-batukan, bengek. Parah lu. Emangnya udah positif? Positif. Positif itu. Positif apa hamil? Tahu dah. Penyakit corona lah. Oh, ih, ngeri sekali ya. Ih, takut kita. Udah lah, intinya lu jangan kalau ketemu dia jangan deket dia dah, gua ngeri. Mau lu ketepak? Ih, ogah, lu aja mendingan. Makanya nih, daripada lu kena, mendingan kita cabut dah. Ayo lah, cabut lah. Jauh-jauh dia. Aduh, rokok kosong. Ah, make begini amat, jadi gua melarat. Woi, Mat, ini ngopi di mana ya? Bagi apa ngopi gua? Aduh. Kenapa itu ngopi? Ya, mau jangkrik air lu. Pi. Lu ngapain deh kemana sih? Nah, biasa lah, bete gue di rumah. Gimana kan? Ngapa lu? Emang cium jangkrik emang? Oh, kesana lu. Kesana. Ribet tuh. Sana lah. Kenapa lu emang? Pergi lu, sana pergi lah. Pergi ngopi lah, pergi. Udah pergi lah. Kesana. Ribet penyakit. Sama, gua datang udah di Bagala aja, ke sampah. Salahnya gitu dia, aduh. Kenapa tuh dia tuh? Salah juga lah, minggu pulang aja lah. Boleh juga tuh. Kapan lu? Kenapa sih emang sih? Enggak. Emang bau apa? Emang bau jangkrik? Enggak. Sana mendingan lu jauh-jauh dari gua. Sana. Tahu lah, terlalu lah. Minggu udah amat, sono pergi yang jauh, sono lu lah. Ih, ribet lu. Wih, ada siapa itu? Coba gue samperin dah. Kali ini beda kayak anak-anak. Terus ini menang gua. ML mulu lu. Iya, apaan? Hah? Nggak ini lah, lu main api sama Bar lah. Supaya kayaknya beda nih, nggak kayak si sama si Jenap nih. Iya. Itu, main orang nih. Iya, anak-anak pada kemana tuh? Aduh. Pada kenapa anak-anak ya? Untuk pulang dulu aja lah. Pusing. Guys. Woi. Woi, bawa apa tuh? Biasa singkong. Wih, makanan kita. Lagi kenapa pagi-pagi? Bentar. Lu tadi ketemu sama ini gak? Virus corona? Oh iya. Udah ketemu gua tadi dia. Masa tadi dia mau ngambil makanan gua? Lah gua tadi kabur lu. Bentar lu dulu, bentar. Sini, gua duduk dulu. Yang kerok emang tuh nah. Balik. Iya. Enak Makan lah. Gimana? Si Juki kenapa tadi? Tadi dia makan makanan gua. Gua tek-tek aja. Bener. Weh. Kagak. Tenang aja. Tapi kalau Kalau buat lu pasti corona. Makanya itu. Oh, ceh, kaget gua. Oh, lu yang jadi nuduh gua penyakit corona. Apa-apaan lu gua, bukan gua. Nih dia berdua racunnya. Galak aja nuduh gua lu. Iya sih lu lah yang nuduh-nuduh Lu dia siapa? corona. Lu. Lu tanya tuh dia tuh. Bang, lu juga. Enak aja lo ini. Lu. Parah nih, anak. Lu lah yang nuduh-nuduh dia. Kasihan lo dia no. Lah, bukannya lu sakit corona lu? Corona pala lu, orang gua sakit panas dingin ini, aduh sakit banget ini. Lu makanya jangan tujuan aja lu, aduh. Oh. Gitu ya. Oh. Gitu. Ya. Kalau gua tahu lah. Ya.